Syalom mejuah-juah, perpulungen GBKP se-Klasis Jakarta Banten si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Tuhan, i bas pengarak-ngarakna nandangi kegeluhenta kerina, bage pe nandangi perdalanen gerejanta. 6 tahun enggo dekahna perdalanen GBKP Runggun Tiga Raksa nehi pelayanenna selaku runggun si pe-13-ken i bas Klasis Jakarta Banten enda. Janah keberadaan gerejanta menyelenggaraken kebaktin selama enda i ruko la nguraki semangat ras keriahen ukur runggun ras perpulungen guna terus bertumbuh. Janah ulih pertumbuhen ras perkembangen jemaat enggo teridah maka kapasitas bangunen gerejanta si selama enda jadi ingan kebaktin lanai memadai guna menampung kehadiren jemaat si reh ku bas kebaktin. Rikut pe litna pemindon Pemda setempat, gelah gerejanta irelokasi ku bas ingan si deban, erkiteken keberadaan gerejanta selama enda i bas kawasan niaga, labo iperuntukken guna rumah ibadah. Enda me piga-piga hal si jadi latar belakang maka silakoken pembentuken panitia penggalangen dana secara klasis guna pembangunen GBKP Runggun Tiga Raksa, janah enda enggo siputusken i bas persidangen Majelis Klasista. Puji Tuhan, panitia enggo mulai erdahin, janah kami BPMK Jakarta Banten mereken pengajuk man banta kerina perpulungen. Mari sidukung panitia, subuk dukungen doa, bage pe dana, rikut pe menyebarkan informasi kerna penggalangen dana enda, gelah kerina kita muat bagin ras berpartisipasi ergiah-giah ukurta nampati pembangunen gerejanta enda. Bage pe mari sidukung aksi panitia dalam bentuk proposal, pengakun janji iman, rikut pe arah crowdfunding kitabisa.com. Alu semangat ras moto panitia, pergereta, persada gegehta guna Tiga Raksa. Mari sibuat baginta, terpuji Tuhan arah persembahenta. Sukses ras semangat man bandu panitia. Tuhan masu-masu. Syalom, jemaat yang dikasihi Tuhan, selamat hari Minggu. Puji Tuhan, di pagi hari yang indah ini, kita masih boleh bersama-sama berkumpul untuk beribadah kepada Tuhan kita, Yesus Kristus. Saat ini, mari kita angkat pujian, Buka Mata Hatiku. Saudara yang dikasihi Tuhan, di dalam hidup kita, terkadang kita merasa tidak ada jalan terbuka. Tidak ada lagi waktu bagi kita untuk kita boleh mengejar masa depan kita bersama dengan Tuhan Yesus. Tapi saudara, ada hal yang tidak boleh kita lupakan, bahwa Tuhan tidak pernah berdusta. Dia selalu pegang janjinya. Karena Dia mengerti. Dia juga peduli dengan apa pun yang terjadi dalam hidup kita. Mari kita angkat pujian ini. Dia mengerti, Dia peduli. Terkadang kita merasa tak ada jalan terbuka, tak ada lagi waktu, terlambat sudah. Tuhan tak pernah berdusta. Dia selalu pegang janjinya. Bagi orang percaya, mujizat nyata. Dia mengerti, Dia peduli persoalan yang sedang terjadi. Dia mengerti, Dia peduli persoalan yang kita alami. Namun satu yang Dia minta, agar kita percaya sampai mujizat menjadi nyata. Dia mengerti, Dia peduli persoalan yang sedang terjadi. Dia mengerti, Dia peduli persoalan yang kita alami. Namun satu yang Dia minta, agar kita percaya sampai mujizat menjadi nyata. Shalom. Metua-tua, turang ras senina, selamat wari Minggu man banta kerina. Tergabung i bas kebaktin Minggu live streaming GBKP Cengkareng i bas wari enda. Mari icidahken penghormatenta man Dibata si Mada Kuasa, i bas Ia tetap mereken kekelengenNa man banta kerina. Senina ras turang, marilah siperdiateken lebe kenangen kerna momonta si ibagiken man banta kerina melalui WhatsApp Jemaat GBKP Cengkareng. Senina ras turang, i bas kebaktin minggu enda, kita ilayani pertua sektor Pilipi, janah Yesus nangkih ku Surga, si ilaksanaken i bas tanggal 13 Mei 2021, kita pagi ilayani TPMR janah pengkhotbahna Pendeta Dewi Burki. Senina ras turang, bujur sikataken man senina turangta, si enggo nehken persembahen, baik i bas persembahen persepuluhen, ucapan syukur, ras bage pe pembayaren janji iman. E maka sikataken bujur man senina turangta enda, si enggo nehken persembahen perpuluhen, ucapan syukur, ras bage pe janji imanna, janah Dibata si tetap si masu-masu pendahin, usaha, ras bage pe kesehaten man bandu kerinana. Janah man banta, si ateta nehken persembahen, enda banci hubungindu pertua diaken i bas sektorndu masing-masing, janah pe banci itransferndu langsung ku bendahara runggun melalui nomor rekening si enggo tertulis i bas warta jematta. Janah penekanen i bas halaman 4, maka i bas mulai tanggal 7 seh ku tanggal 21 Mei 2021, untuk kegiatan-kegiatan PA kategorial ras bage pe kebaktin PJJ enda la lit, erkite-kiteken i bas tanggal 7 seh tanggal 21, lit i je piga-piga rangkaian acara, e me kap si pemena i bas kebaktin Yesus naik nangkih ku Surga, ras bage pe lako menghormati senina turangta si merayaken hari Lebaran. Janah bage pe kerna persiapen, kita lako bengket ku bas kebaktin 10 hari berdoa. Janah pelaksanaan 10 wari berdoa enda pagi silaksanaken imulai tanggal 20 seh ku tanggal 29 Mei 2021. Janah kerna teknisna pagi mulihi itekanken i bas momonta minggu si reh. Penekanen i bas diakoninta e me kap berita ceda ate, enggo idilo Dibata orang tua, ntah pe bapa senina turangta Naneta Hardini beru Perangin-angin, ntah pe mama senina turangta Edi Putra Sembiring, janah genduari keluarga mulih ku kuta. E maka mari sitotoken gelah keluarga enda tetap ipasu-pasu Tuhan, ibereken Tuhan pengapul, janah kerina acara lako memberikan penghormaten nandangi orang tuanta enda pe banci erdalan alu mehuli, janah keluarga enda pe banci ka mulih ku Jakarta alu sehat ras mejuah-juah jumpa ras kita kerinana. Si terakhir, majelis mengucapkan selamat ulang tahun man bandu senina turang kami si merayakan ulang tahun, baik ulang tahun kelahiren ras bage pe ulang tahun perjabun. Janah Dibata tetap si masu-masu i bas pertambahan usia, baik usia kelahiran ras bage pe usia perjabun, janah ertambah-tambah me sukacita, pasu-pasu man bandu kerinana. Bagendam piga-piga penekanen kerna warta jematta, janah adi lit akapndu si man kurang jelas ntah pe lit si man pengunen, enda banci hubungindu pertua diaken i bas sektorndu masing-masing, gelah banci ka ipeseh ku runggun. Bujur, endam si banci peseh kami. Bengket kita ku bas kata penaruh kebaktinta. Ngawan perpulungen Tuhan, kegeluhen manusia dem i bas perbeben, si ncidahken maka kita manusia lemah, si nggeluh i bas keterbatasen. Perbeben e erbanca kita megati la erpengarapen, aru ate, Mbiar, seh maka lanai kita ngasup mulahi dirinta i bas perbeben e. Turang ras senina, Dibata ndilo kita bengket ku bas kebaktin Rogate enda, gelah kita ngasup ngalaken perbeben nggeluh, janah arah pertotonta banci mabai kita gelah megegeh. Reh tetapna ukurta, erpengarapen man Dibata, dingen reh rembakna pe kita ras Dibata. Erkiteken Dibata me si pengasup kita ndalani perbeben kegeluhenta, adi kita erpengendes man baNa arah pertotonta. Turang ras senina, mari dage sipesikap ukurta guna ngadap man Dibata si dengkehken pertotonta. Senina ras turang, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 452, siendeken ayat si pemena, si peduaken ras si peteluken, ipandu alu song leaderta. Malerlah pasu-pasundu, pagi nipadankenndu, geger ras ukur si pagu, tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, e mulu gegeh kami, enggo Kam maler metuhu, si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, geluh kami jadi mbaru. Sorana bagi lau maler, petenang ukur kami. Pasu-pasundu, e mulu gegeh kami, enggo Kam maler metuhu, si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, petetap ukur kami, rende janah muji gelarNdu, segedang-gedang geluh. Pasu-pasundu, e mulu gegeh kami, enggo Kam maler metuhu, si ndemi geluh kami. Kebaktin minggu enda ibenaken i bas gelar Dibata si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa si Tunggal Tuhanta, si mbereken kegeluhen si mbaru man manusia si tek man baNa, ras i bas pengarak-ngarak Kesah Si Badia, si pengasup kita tetap erpengarapen man Dibata. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si mbereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. 1 Timotius 2 ayat 1. Mari ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 461, ayat 1 ras 2. Perpulungen, banci kam kundul. Seh kita ku bas responsoria, berita kerna kiniulin Dibata. Marilah sibegiken berita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia. Senina ras turang si idah uga ulina Dibata nehken pertoton anak-anakNa. Ipulahina bangsana i bas ketertekanen ras kebiaren nari. Ipegegehina pusuh si kote, iteguna kempak keriahen ras kesenangen. Jadi inganku, nehken isi pusuh peratenku. Kam kap negu-negu kegeluhenku ku bas ketenangen. Marilah siinget perbahanen Dibata si mehuli man banta. Pujilah Ia i bas pusuhta sekalak-sekalak i bas pertotonta, ninta i bas pusuhta, Bapa kami si melias, si engkelini geluh kami, pusuh ras tendi kami muji Kam erkiteken Kam setia i bas padanNdu. IperdatekenNdu janah ikelengiNdu kami bagi sekalak permakan si memperdateken janah engkelengi biri-birina. Kam me si nampati kami i bas kegeluhen kami. Terpujilah Kam, Tuhan. Amin. Sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden nomor 353, ayat 1 ras 2. Begi Responsoria, kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me kap kesempaten man banta ngerana arah pusuh ku pusuh ras Dibata. E maka genduari marilah siakuken ise kita i lebe-lebe Dibata, arah pertotonta sekalak-sekalak i bas pusuhta. Pertoton e me kap kesempaten man banta ngerana arah pusuh ku pusuh ras Dibata. E maka genduari ituriken sura-surana arah pertotonta sekalak-sekalak i bas pusuhta. Pertoton e me kap kesempaten man banta ngerana arah pusuh ku pusuh ras Dibata. E maka genduari mari sitotoken ise ateta si man totonken i bas geluhta. Kenca kita enggo ertoto ngakuken ise dirinta, enggo situriken sura-sura pusuhta man Tuhan, janah enggo sitotoken kalak si deban, e maka radu ras kita rende. Rende kita Kitab Ende-enden nomor 270, ayat 1 ras 2. Bas Kristus keriahenta. Kata Dibata bagin si pemena. Johanes 1 ayat 5, Johanes 5, 1 seh 5. Doni enda enggo sitaluken. Ise tek man Jesus e me Raja Penampat ipadanken e, ia anak kap Dibata, janah ise si engkelengi Bapa, ikelengina pe anak Bapa e. Bagenda me dalanna maka sieteh kita engkelengi anak-anak Dibata, e me alu engkelengi Dibata ras patuh man perentah-perentahNa. Engkelengi Dibata ertina patuh man perentah-perentahNa. Perentah-perentahNa e labo mberat, sebab kerina anak-anak Dibata enggo naluken doni enda, janah doni enda sitaluken alu kinitekenta man Jesus Kristus. Ise kin si naluken doni enda? E me kalak si tek man Jesus, e me Anak Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si merekenca i bas geluhna. Haleluya. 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 Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si tetap setia ndengkehken pertoton kami, janah si tetap nikapken si mehulina guna banci ialoken kami. Gelah kegeluhen kami tengah-tengah doni si dem alu perbeben enda, tetap kami jadi anak-anak Tuhan pemenang. Terpuji mulia Kam, arah kerina perbahanenNdu si mbelin, si la terukuri kami secara manusia. I bas paksa enda enggo sikap kami guna megiken kataNdu. Ibukaken kami pusuh ukur kami man baNdu, gelah banci idemindu kami kerina alu kebenaren kataNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan, enggo sikap kami jadi saksi Tuhan i tengah-tengah doni enda. I bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Haleluya. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mari radu ras kita ngoge Pustaka Si Badia i bas kitab 1 Samuel, bindu 1, ayat 9 seh ku bas ayat 18. Bagenda isina. Hana ras Eli. I bas sada wari, kenca kerina ia enggo elah man i rumah Tuhan i Silo, keke Hana, seh kal atena cedana. E maka tangis ia, janahna ertoto man Tuhan. Sanga si e, Imam Eli sangana kundul i bas inganna deherken pintun. Erpadan Hana man Tuhan nina, "O Tuhan si Mada Kuasa, perdiateken min aku, suruh-suruhenNdu enda. Nehenlah kesusahenku, janah ingetlah aku. Ola lupaken aku, adi iberekenNdu man bangku sekalak anak dilaki. Erpadan aku, maka kuendesken ia man baNdu kidekah geluhna, janah bukna ndigan pe la ipangkasna." Hana terus ertoto man Tuhan seh ndekah, janah iperdiateken Eli biberna. Ertoto ia i bas ukurna, bibirna kemuit. Tapi la ibahanna ersora. E maka iakap Eli ia enggo mabuk. E maka nina, "Pengadi perlangkahndu si bagi sekalak mabuk ena? Ngadiken minem-minem, jenari pejore-jorelah ukurndu." "Lang, labo aku mabuk, Bapa," nina ngaloi. "Aku langa minem, Bapa. Ceda kal ateku, janah aku enggo ertoto nuntungken kerina kesusahenku man Tuhan. Ola iakapndu aku sekalak diberu si la mehuli. Ertoto aku ndai nari bagenda, sabap susah kal kuakap." "Mulihlah alu dame," nina Eli. "Ibereken Dibata Israellah man bandu kai si ipindondu. Ngarap aku, lah rusur iukurkenndu si mehuli kerna aku." Nina Hana ngaloisa, kenca bage lawes ia, man ia, janah lanai atena ceda. Amin. Senina turang, si jadi tema man banta i bas Minggu Rogate enda, Minggu Ertoto enda, terus ertoto man Tuhan. Kata terus enda ertina la erngadi-ngadi, la erpeltep-peltep. Janah adi ertoto, i bas kerina situasi kegeluhenta. I bas paksa susah, banci kita ertoto. I bas paksa senang, banci kita ertoto. I bas paksa meriah kal siakap, erkite-kiteken mbuah jongta kena erga ka, banci ertoto. Ntah pe sinuan-sinuanta lapat kerina, deba dumpang perkas, deba la erbuah, susah siakap, banci ka kita ertoto. Ertina, terus ertoto ningen e la ngadi bagi erkesah. Rusur ninta, doa adalah nafas kehidupan. Kesah kalak si tek. Minggu banci bayangkenndu ya, erkesah kita. 1 menit saja la erkesah. 1 menit saja ya. Banci mate. Setengah menit saja pe, banci mate. Doa adalah nafas. Artinya itu adalah kehidupan kita. Alu kata si deban, kalau saudara, kalau jemaat tidak lagi berdoa, itu artinya kita sudah mati. Mate me kita. E maka arah tema enda, senina ras turang, ibabai kita gelah ula erleca-leca ertoto man Tuhan. I bas kerina paksa, ntah kai pe jadi, apai kakapndu i bas masa-masa perbeben si mberat erkite-kiteken COVID-19 enda. Enggo lebih 1 tahun senina ras turang kita enda nggeluh ras COVID-19. Janah ise pe la banci engkirasa, ise pe la banci ndugasa kapan COVID-19 akan berhenti. E maka, jangan pernah berhenti untuk berdoa. Amin. Jangan pernah berhenti untuk berharap kepada Tuhan. Jangan pernah berhenti guna banci nehken pingko-pingkonta man Tuhan. Erkite-kiteken Tuhan pe la erngadi-ngadi guna nehken si mehuli man banta kerina. E maka, i bas tema "Teruslah ertoto man Tuhan", mari kita erlajar i bas sekalak diberu si ceda kal atena, susah kal ukurna, getem kal pusuhna, sabap la lit anakna. Tapi kuturiken lebe ise anakna. Jenari menurut aku bagenda, kenapa Samuel ini menjadi orang yang sangat berhasil dalam hidupnya? Itu ada hubungannya dengan doa pertoton si nipeseh nandena Hana. Kita kenalan dulu sebentar dengan Samuel secara singkat. Samuel enda lanai bo asing man banta. Me bage, apai ka erti gelarna? Pasti terutama anak-anak sekolah minggu. Kebetulan di gereja ini hadir si Liasna dan si Cika. Jadi tolong Cika dan Liasna, nanti setelah bibi khotbah di WA, dijapri bibi secara khusus ya Cika, arti nama Samuel. Arti nama Samuel, khusus Cika dan Liasna. Boleh pakai nomor bapaknya atau emaknya. Tapi setelah khotbah ya, jangan sekarang. Ada hadiah istimewa dari Bibi Pendeta Dewi untuk dua anak ini. Oke, nakku? Jadi, nanti cakap Indonesia saja, ya, arti namanya ya, sayang. I bas cakap Karo, erti gelar Samuel enda, "Man Tuhan kupindo ia." Samuel ini memang anak si nipindo man Tuhan. Janah i bas perdalanen kegeluhen, ntah pe karir, ntah karirlah ninta, Samuel enda me si akhirna nangkuhken raja pertama, me bage, Saul gelarna. Jenari ia kang si nangkuhken raja si peduaken kenca Saul, e me kap Daud gelarna. Sanga Daud ditangkuhken e, prosesnya sangat panjang. Karena dia harus memilih, ya, di antara senina-senina Daud yang jago perang, jago strategi, ahli politik, dan juga akrab dengan Saul pada waktu itu. Memang sempat Samuel agak terkecoh ngenen senina-senina Daud. "Enda enggo pantas jadi raja," tena, "Lang," nina Dibata. Reh ka abangna si deban, "Enda enggo cocok kal," nina si pusuhna, "Enda pe lang," nina Dibata. Kerina si tuduhi Samuel, sada pe la cocok. Me bage, karena baik Samuel, baik kita biasanya nih terjebak jatuh kepada kemasan. Sebab idahna, "Ih, mejile kal daging anak perana enda kerina," tena. Sikap kal, sebab jago perang. Tapi Tuhan berkata, "Engkau hanya melihat dan tahu bagian luarnya, tapi hatinya engkau tidak tahu." E maka, ditampilkanlah Daud pada saat itu dan Tuhan langsung berkata, "Ini nih orangnya." Jadi, hebat kan? Jadi Samuel ini termasuk orang yang punya kepekaan yang hebat akan suara Tuhan. Lang me banci kang ia ertahan, "Enggo cocok kuakap e Tuhan, enggo mantap kuakap e," nina me banci kang, e lang. Adi lang nina Dibata, lang. Artinya begini, saudara, itu penting. Kalau kita berdoa, kita berhubungan dengan Allah, Allah itu berarti berotoritas, berdaulat apa maunya Allah. Kadang-kadang kita berdoa memaksa loh. Memaksa. Enggo pe ninta kari i bas, katakanlah pendungi toto e, labo peratenku si jadi, tapi peratenndu Tuhan ninta, tapi ateta erdalan min sura-surangku enda. Dan mungkin la sibelasken, pake ngancam lagi, ya Bu, guru, ngancam. Adi la kin sehindu sura-surangku enda Tuhan, ngadi aku jadi kalak Kristen, nina ka deba. Lanai bo nggit aku jadi pelayan, nina, pelayan, nina ka deba. Adi la kin seh sura-surangku sendah, nina ka deba. Lanai aku nggit muat bagin i tengah-tengah gereja enda. Pake ngancam lo. Hebat kan? Tuhan ko diancam-ancam. Padahal saudara, kalau sudah berdoa, siendesken man Dibata, maka Allah juga paling tahu apa yang cocok untuk Dia nyatakan dalam hidup kita. E maka, jangan sembarangan berkata di akhir doa, "Labo sura-surangku Tuhan, labo peratenku Tuhan, tapi peratenndu," ninta. Tapi kenca la seh peratenta e, pindo kami me gelah ia sehat, Tuhan. Pindo kami me gelah malem penakitna, Tuhan. Pindo kami gelah min mehuli mejile kerina, Tuhan. Tapi engkai maka bagenda dat kami, ninta ka. Merawa ka kita ku Tuhan. Silawan ka Tuhan. Itu enggak benar, saudara. Jadi kalau kita lihat, si Samuel enda luar biasa pengedesenna man Dibata. Enggo cocok kapna, nina Dibata la cocok, dia tunduk kepada apa yang menurut Allah baik. Nah, itu kalau berdoa. Jadi doa itu bukan pemaksaan loh. Bukan pemaksaan. Pokoknya tahun ini aku menikah, aku merit. Kalau tidak, sampai kapan pun aku nggak merit. Jangan begitu dong. Sebab sura-suranta banci kari je enggo campur. Sura-sura ninina. E me bage ya, sura-sura nande. Lit ka sura-sura dosa. Sa dilampetken terteh ka kari enggo kepeken risin. Misalna nge enda. E me bage kin ah, dipaksa. Bukan begitu kalau berdoa. Jadi adi kita enggo ertoto, enda kuendesken bandu Tuhan, apapun itu, dan Tuhan memberi jawaban, aku lebih tahu yang terbaik. Nina Dibata harus tunduk, saudara, seperti Samuel ketika memilih Raja Daud. Nah, itulah dulu sekilas tentang Samuel yang hebat ini. Dan mari kita lihat, Samuel ini hadir dalam kehidupan Hana, ya, dalam keluarga Elkana. Hana enda, adi secara doni, secara budaya Timur Tengah, diberu la sangap nake. Engkai maka la sangap? La lit anakna. Nah, ini kita berbicara standar dunia, ya. Adi kalak erjabu la lit anakna, ih, la sangap, nina kalak bage. Jadi erkiteken enggo ningen la sangap ningen e, ya. Jadi akhirnya adi kita la erdibata, ya itu yang disusup iblis. Makanya banyak orang, saudaraku, enggo ndekah ia erjabu, la lit pupusna, mulai deh ada godaan-godaan dari luar. Ada di sana guru si baso. Wah, ada di sana, ya, kalak si beluh. Noka, maka ndarami orang-orang pintar katanya. Ku ja pe darami. Mangmang segala mangmang. Jampi segala jampi. Ya, minak segala minak. Bunga segala bunga. Macam je. Ada yang begitu. Sebab begikenna rusur kata, la sangap. La kam mejuah-juah. Labo kam banci serta adi la lit anakndu. Itu yang sering kepengaruh. Nah, yang luar biasa pada Hana, betul memang dia diberu la sangap. Secara kai? Secara Timur Tengah. Apalagi adi sioge mulai ayat 1 oleh Penina, ya, dia selalu mendapatkan penghinaan dan perendahan martabat seorang perempuan. Lanai bo ko kari engko ikelengi perbulangenmu adi la lit anakmu. Kan terganggu hatinya. Terganggu jiwanya. Yang hebat dalam diri Hana adalah nendu ayat 9. Adi bas cakap Karo enda me dua ayat enda ihubung, ipersada 9, 10. Seh kal atena cedana. Ceda atena. Karena dijolimi kan oleh Penina. Karena dia nggak punya anak. Ya, sakit hati dia. Hancur jiwanya. Yang luar biasa adalah dia bawa hancur hati. Dia bawa, ya, persoalannya itu kepada Tuhan. Nah, ini kemenangannya. Jadi menurut saya begini, saudara, me wajar ka nge akhirnya Samuel enda jadi anak hebat. Kalau nandenya yang meminta itu memang benar-benar memohon kepada Tuhan. I bas kecedan atena, tangis ia senina turang, ya, nehken pingko-pingkona man Tuhan. Bage, tungtungkenna kerina man Tuhan, kerna isi pusuhna. Ya, dia sangat menikmati doa. Dia menikmati keintiman dengan Tuhan. La gejapna enggo gedang kel ertoto. Semaka lanai terbegi pe sorana, babahna ngenca enggo kemuit. Imam Eli melihat itu. Nah, kembali lagi Imam Eli terkecoh. Seperti orang mabuk ini perempuan. Ini perempuan gak benar ini. Ini udah sakit jiwa ini. Mabok-mabok kok datang ke rumah pertoton. Dia tegur kan? "Eh, pengadi perlangkahndu bagi kalak mabuk ena." Cobalah. Padahal dia menikmati. Menikmati doa. Padahal dia sedang mengalami hadirat Tuhan. La gejapna 1 jam, tah enggo 2 jam ertoto. Itu doa yang benar. Lanai gejap mambur iluh e. Lanai ndarat sora e. Kemuit-kemuit ngenca babah e. Kalak si natapsa, ia banci jadi berpikir macam-macam. Ini maboklah, nggak sadarlah, atau yang mungkin yang lebih ekstrim, kerasukan setan nih. Masa doa begitu, gitu. Tapi Hana la sakit hati, si pentingna ka. La sakit hati, labo ka nina, "Kuga kin kam ena? Kam e imam. Hakimindu ka kita, tuduhndu ka kita, kita mabuk nindu." Lang, la bage. Dia tidak mau merusak hubungannya dengan Allah hanya karena apa kata orang. Nah, ini kata kunci ya, saudaraku. Dia tidak mau merusak hubungannya. Dia tidak mau rusak, ya, hatinya, pusuhnya yang sedang mengalami Tuhan pada saat itu oleh karena apa kata orang. Nah, enda pe jadi refleksi ka man banta. Kita suka terganggu kan apa kata orang? Ndak usah. Kalau saudara sedang mengalami Tuhan, saudara sedang dibawa kepada terobosan-terobosan Tuhan, maju terus. Ndak usah dengarkan apa kata orang. Itu yang dilakukan Hana. E maka nina ayat 15, "Lang, labo aku mabuk, Bapa. Aku langa minem, Bapa. Turikenna, ceda kal ateku. Janah aku enggo ertoto nuntungken kerina kesusahanku man Tuhan. Ola iakapndu aku enda diberu si la mehuli." Ya, hanya dia perlu klarifikasi, nggak pakai marah-marah, bukan ngancam-ngancam. Kalau begitu, mulai besok aku lanai reh ku rumah pertoton ni Silo. Tuduhndu ka kita diberu mabuk nindu. Lanai aku reh. Oh, nggak ada. Nah, ini penting ya, saudara ya. Jangan pakai ngancam-ngancam Tuhan dong. Jangan ngancam-ngancam hamba Tuhan ya. Jangan, nggak baik. Kalau memang kita benar-benar mengalami Tuhan dalam hidupnya, apapun kata orang, jangan dengarkan. Karena yang akan berdaulat, yang akan menghadirkan yang terbaik dalam hidup kita, itu tetap Tuhan. E maka akhirnya si Eli sadar dan dia bilang, "Pulanglah dengan damai sejahtera dan Allah Israel akan memberikan apa yang kau minta," nina. Mulih ia ku rumah, me bage, man ia, ya, itu dia solusinya akhirnya. Lanai atena ceda. Lahirlah Samuel, cika. Arti Samuel apa? Habis khotbah baru dijapri. Nah, bibi tahu jamnya, berarti nanti sekitar jam 10 baru bisa dijapri. Kalau sebelumnya nggak boleh. Jam 10-an ya, sama lias ya. Bage me ia. E maka, senina turang, kekelengen ni Tuhan Yesus. Kerina kita lit kecedan ateta. Kerina kita lit kesusahenta. Ya, masing-masing kita berbeda ya. Ada soal pekerjaan, soal ekonomi, suami istri, anak-anak, ya. Atau mungkin, ya, adi kita ndai pedagang, ntah gua enggo dagang te bagelah. Ntah bagi tim multimedia enda me bage, e pe punya kesusahan tersendiri. Ya ada. Ya masing-masing, nggak ada yang sempurna lah. Pendeta Dewi punya kesusahan sendiri juga. Masing-masing, mau besar, mau kecil, mau tua, mau muda, mau kaya, miskin, mau tinggal di metropolitan, tinggal di teruh apa? Deleng Sinabunga bage kan? Semua punya masalah. Tapi yang luar biasa, kita punya Allah yang selalu dengan tangan terbuka berkata, "Peseh pingko-pingkondu man bangku." Maka mari terus berdoa ya. Jangan percaya kepada allah-allah lain. Jangan terjebak dengan guru sibaso, guru mbelin. Jangan. Walau dia dengan instan bisa menjawab doa kita, ya, me banci jadi, kai pindondu berena, kai pindondu berena, besok kam jadi tumbal. Mau jadi tumbal. La ngenca kam jadi tumbal, anakndu e jadi tumbal. Mengkade ente. Datang kepada Tuhan, peseh kerina, ola erpeltep-peltep ertoto man Tuhan. Yang belum punya jodoh, kasih tahu aja Tuhan. "Tuhan, kok sampai hari ini, kok belum ada yang datang wakuncar? Udah malam minggu. Berapa malam minggu lagi kulalui dengan kesendirian?" Misalna, me banci peseh man Dibata, lang endeken, "Sendiri lagi, sendiri lagi." Nindu malam minggu e. Megi Dibata, "Ih, mekuah kal ate anakku e, sendiri lalap tena ka." Erkusur pusuh Tuhan. Pagi erderan 10 kalak je mendaftar. "Malam minggu kosong nggak, Dek? Abang mau datang." Banci, banci. "Oke, abang datang minggu pertama, abang yang lain minggu kedua, abang yang itu minggu ketiga, yang itu minggu keempat." Banci gilir kerina. Mulai adakan pilihan. "Tuhan, sudah 10 orang datang ini." Nah, mulai kayak Samuel milih Daud. Jangan selalu pandang bagian luar. Pandang kepada kedalaman hati. Bagian luarnya sudah mantap, Tuhan, jeansnya baru, sepatunya Nike. Wah, rambutnya kayaknya baru dipangkas oleh Johnny Andrean. Weh, minyak wanginya Gucci. Wah, itu bagian luar kan? Tapi hatinya, Tuhan, apakah sama dengan aroma Gucci? Ha, nah ini, di situ berdoa lagi. Ada 10 sekarang ini, Tuhan, yang akan kupilih. Tapi aku perlu satu, tidak perlu 10. Ola ka 10 na ka ate, rangap. Sebab lit denga temanta langa lit temanna. Gelah bagi bage maksudku. Ola rangap, satu untukku, Tuhan. Yang mana kau rasa pantas seperti engkau memilih Daud. Nah, kira-kira begitu. Dan itu bisa berproses kan? Entah piga kali malam minggu. Sabar. Sabar. Jadi itu kira-kira contohnya, ya. Jadi bagem, senina turang, Dibata masu-masu kita, teruslah berdoa, jangan jemu, peseh man Dibata pingko-pingkonta, sebab keleng ate Dibata e la erleka man banta. Kalau doa Hanna dijawab, doa kita pun juga pasti dijawab. Adi nina pengogen si pemena, ise si naluken doni enda, artinya bisik-bisikan dunia, kalak si tek man Tuhan. Kan begitu. Adi tek man Dibata, talu semua bisikan-bisikan halus dari makhluk halus. Karena kadang-kadang saking halusnya, bingung kita, gitu. Tapi kalau peka kita, kita tahu mana suara Tuhan, mana suara iblis. Bage, ya. Dibata masu-masu kita kerina, salam sehat, salam tangguh, salam dahsyat man banta kerina. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man bandu, sebab tangkas kelmen kami, Kam megiken kerina pingko-pingko kami. Adi reh kami man bandu, nehken isi pusuh peraten kami, ntah ceda gia ate kami, ntah meriah gia ukur kami, itehndu iangkandu si mehulina guna banci ialoken kami. Endam kami kerina anak-anakndu, Tuhan, begiken pertoton kami. Terpuji Kam, mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya. Amin. Senina turang, mari tedis kita kerinana. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina senina ras turang. E maka genduari, mari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. I bas kita nikapken persembahenta nina i bas Masmur 145, 1 seh 4. O Dibatangku, o Rajangku, kuberitaken ateku kerna kemulianNdu si mbelin asa lalap seh rasa lalap. Ateku ngataken bujur man baNdu, tep-tep wari kukataken bujur man baNdu, dingen rasa lalap ateku Kam kupuji. Tuhan kap si meganjangna, e maka arus man baNa pujin si meganjangna, la kap terukuri uga belinna kemulianNdu. Kai si enggo ibahanNdu la banci lang terpuji i bas kerina kesusuren si arah pudi, perbahanenNdu si mbelin la banci lang iberitakenna. Rende kita nomor 471, Ermengkah Ukurku ras Ngataken Bujur Tuhan. Senina ras turang, mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat. Ertoto kita. Bapa kami si melias, bagi hana la erngadi-ngadi ertoto man baNdu. Bagem kami pe kerina la erngadi-ngadi ertoto man baNdu, sabap Kam ngenca si ndengkehken toto kami. Kam ngenca si ngangka pusuh peraten kami si kugapana pe. E maka Kam ingan kami, cio cilinggem, Kam pengarapen kami. Labo lit Dibata si deban i bas kami. Siakaten Kam si tetap isembah kami i bas gelar Yesus Kristus, Raja Penampat si tuhu-tuhu. Bapa si melias, i bas paksa enda, ersada toto kami notoken kecibal kiniliten gerejaNdu GBKP Cengkareng enda, ras kerina gereja-gereja belang-belang doni enda. Tangkas teridah min tetap kerna kuasaNdu si mbelin i bas gerejaNdu, Tuhan, arah kerina ngawan ni perpulungenNdu, Mamre, Moria, Permata, Saitun, anak-anak. Tangkas teridah kemulianNdu arah kerina serayan-serayanndu, pandita, pertua diaken, ras emeritus kerina, ras keluarga kerina, bage pe arah kerina pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, ras kerina si terlibat i bas dahin-dahin gereja, kai pe baginna. Tuhan, bujur kal ning kami man bandu, sebab lit ingan kami guna peseh kerina isi pusuh perten kami. E maka labo kami mbiar ngalaken kai pe, labo kami mbiar i bas kami banci tetap ikut i bas sura-sura Dibata, nehi sura-surandu i tengah-tengah doni enda. E maka Kam erkuasa, Kam erdaulat i bas gerejandu si enggo ipajekkenndu alu keleng atendu. Pasu-pasundu pe kerina program-program gerejandu si lit, gelah program e tuhu banci jadi pangan pertendin kerina kami. Keke kiniteken kami, ertambah-tambahna keleng ate kami man bandu, rengasupna kami jadi saksi Tuhan i tengah-tengah doni enda. Bapa si melias, iendesken kami pe kerna kegiatan-kegiatan i bas piga-piga minggu si reh enda, e mekap kerna 10 wari ertoto si nilakoken kami tengah-tengah gereja kami, bage pe kebaktin Yesus nangkih ke Surga i bas wari Kamis tanggal 13. Tuhan si masu-masusa. Ertambah-tambah tedeh ate kami guna ikut. Aminna pe secara virtual denga kami enda erkebaktin. Tapi la engkurangi kerembaken kami ras Tuhan. La engkurangi kerembaken kami ras kerina anak-anak, kerina anggota si lit i tengah-tengah jabu kami. Ras kerina pe serayan-serayan Tuhan si enggo iaturken ngelai i bas kerina kebaktin-kebaktin enda pe Tuhan si mperlengkapisa. Gelah kerina erdalan alu mehuli, terlebih khusus kami ertoto nandangi tim multimedia si tuhu-tuhu kal iberekenna talenta si enggo iendeskenndu man bana, guna banci terus sikap dingen mehuli siaran-siaran, live streaming, Zoom, YouTube, Kam si masu-masusa kerina tim multimedia kami. Sehat ia kerina, malem atena, sempurnakenndu ilmuna, sempurnakenndu talentana. Melala gia kekurangen, labo e erbahanca maka surut, tapi erlajar terus, gelah ras sikapna, reh jilena kerina siaran-siaran, live streaming kami, Zoom kami, YouTube kami, ras kerina media-media si ipake. Janah intina kal Tuhan, Kam terpuji, Kam termulia. Sidukung-dukungen kami kerina, saling melengkapi kami kerinana. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, secara khusus ka, dingen bagi tema terus ertoto, e maka la kami leja-leja ertoto mindo keleng ate Tuhan kempak, pemulihen kesehatan Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, radu ras nande tengah-tengah jabu nora kami nande Charles. Idahndu kerina, tangkas, sada pe la terbuni, Tuhan memberkati. I bas waktu ras cara Tuhan, kekelengen kami, Pertua Emeritus Bapa Charles ras Nora, sembuh di dalam nama Tuhan. Bage ka pe terus kami ertoto, nandangi naras kekelengen kami, Bapa Ripel Ginting. Dudurken tanNdu si melias, e Tuhan, guna ngangkatken kerina sakit penakitna, gelah banci ia sehat i bas keleng ateNdu, jenari tetap banci beraktivitas terlebih mendukung pelayanan-pelayanan si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Bage ka pe kekelengen kami Bapa Suranta Surbakti, Kam si tetap mereken man bana ketenangen ukur i bas masa-masa terapi, pemulihan kesehatan, didampingi oleh anak-anak yang mencintai orang tuana. Bage ka pe kekelengen kami Nande Kenika, Kenca enggo ndarat rumah sakit nari, i bas pemulihen kesehatenna pe Tuhan terus bertindak, Tuhan terus berkuasa, semaka sempurna kesehaten nande Kenika enda, malem atena erpengendes man bandu. Jadi saksi Tuhan me ia, sebab mbelin tuhu keleng atendu man bana, bage pe man kerina keluarga. Ras anak kami Ceprin pe, si genduari pe masa-masa pemulihan, Kam si masu-masu ia. Janah Kam si erbahanca meriah ukur anak kami enda. La lit kebiarenna, patuh ia nandangi aturen dokter, gelah nahena si genduari enda bermasalah, banci tetap jadi sempurna i bas waktuna. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi orang tua kami, Bolang Agnes, si piga-piga waktu si lewat sakit, janah genduari enggo mulih ku rumah. Kam si masu-masu orang tua kami, Bolang Agnes enda, gelah tetap teneng ukurna, dame pusuhna, dan sempurna kesehatan. Masa tua yang semakin indah, didampingi oleh keluarga, terlebih meriah ukurna, sebab kempu-kempuna pe keleng kal atena bana. Bapa, iendesken kami pe keluarga Edi Putra Sembiring, i bas kecedan ate, morah ate, i bas orang tua kami enggo leben ngadap man bandu. Kam si masu-masu, si mereken gegeh, si ngapuli keluarga Edi Sembiring radu ras kemerahen Dini Beru Bangun, ras kerina keluarga si tadingken orang tua kami enda. Mejuah-juah ia kerina, sepagi mulihken ka ku Jakarta enda, jumpa ras kami, si pegegehen kami pekepar, janah keluarga Edi Sembiring enda ngeteh Dibata la pernah nadingken ia. Bage pe Bapa, bujur ning kami, i ja i bas wari si sendah enda, i tengah-tengah kebaktin enda, dua anak kami, si enggo pelimiken Kam ku tengah-tengah keluarga Jack Crispinem, bage pe anak kami tengah-tengah keluarga Bapa Cika Sembiring, itaruhkenna ku Dibata, isaksiken kerina jemaat guna ngaloken peridin si badia. Kam si masu-masu duana keluarga enda, si masu-masu anak kami enda, gelah anak kami enda bertumbuh jadi anak-anak si luar biasa, jadi anak-anak si hebat, jadi anak-anak si malang man Tuhan, jadi anak-anak i bas sada paksa pagi tuhu-tuhu jadi kemegahen kami. Anak kami Alzio Ekel Ateta Pinem, ras anak kami Sintia Ipana Ulihta Sembiring. Tuhan memberkati. Orang tua pe bas meriah ukurna, Tuhan memberkati. Bage pe kerina si ermeriah ukur, si berulang tahun kelahiran, ulang tahun perjabun i bas sada minggu enda. Kam si mereken kedamen, ketenangan, sehat sejahtera, panjang umur, dan yang terpenting adalah semakin cinta Tuhan, semakin setia kepada panggilan Tuhan, dan semakin memberi diri guna jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Bangsa ras negara kami enda pe iendesken kami man bandu Tuhan, gelah bangsa negara kami enda pe tetap lit i bas kepkepenndu saja. Masa-masa mengatasi penyebaran COVID-19 enda, janah pe enggo ka lit gerakan vaksinasi, enda banci jadi sada cara guna kami banci naluken COVID enda. Janah selaku warga negara Indonesia, selaku warga gereja, kami ikut protokol kesehatan. La kami mapas nandangi kebijakan-kebijakan pemerintah, tapi kepate kami nandangi situasi enda, nandangi tenaga kesehatan, nandangi kalak si terpapar. Gelah tuhu teridah i je, hanya Tuhan yang bisa menolong kami. Hanya Tuhan yang bisa menjamin kami. Bage pe ertoto kami, karena persembahan si enggo ipepulung kami, baik persepuluhan, ucapan syukur, janji iman, ras kolekte-kolekte umum kami. Tuhan memberkati, ertambah-tambah rezeki kami, sikap mejile kerina usaha kami, pendahin kami. Pada waktunya terjadi pemulihan ekonomi, pemulihan pekerjaan, hubungan sosial, ibadah-ibadah kami, kami percaya indah pada waktunya. Karena tetap Allah yang berdaulat, Allah yang berkuasa i tengah-tengah doni enda, i tengah-tengah kegeluhen kami. Alemi salah lepak kami, Tuhan, janah bahanlah kami tetap setia man bandu, janah bahan kami megegeh naluken kininggiten doni enda, sura-sura ukur si la mehuli. Bagi Kam badia, kami pe kerina badia. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus reh kami man bandu. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang, sema paksana kita nehken lakon peridin si badia, gelah ersikap keluarga. Iundang kami kam keluarga si naruhken anakna guna ngaloken lakon peridin i bas Dibata nari. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus, kerina kam si lit i rumah ntah pe i kuta, si naksiken acara live streaming Peridin si Badia enda, mari siikuti, janah ertoto i bas pusuhta, gelah anak-anakta si niperidiken enda jadi anak-anak si luar biasa seperti Samuel, anak yang hebat, yang akan menjadi alat Tuhan guna pagi ntah ngelantik presiden atau dialah presidennya. Ya, itu iman. Mari siikuti liturgi enda, lakon peridin si badia man anak-anak. Man bandu kam orang tua, nande bapa si naruhken anakndu ku bas peridin si badia enda. Erpalasken kata Dibata, isingetken maka dosa enggo ngkenai kerina manusia i bas doni enda arah sekalak manusia. Janah dosana e maba kematen. Erkiteken si e, kematen enggo ngelangketi kerina manusia, sebab tep-tep kalak enggo erdosa. Tapi arah peridin si badia, kita iatanken mulihi ersada ras Dibata. Sabap arah peridin e kita itanemken ras Kristus, gelah bagi kekeken Kristus, kita pe ipegeluhken mulihi i bas kegeluhen si mbaru. Peridin e tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa kerna pengalami dosa, penantangen idur kematen dingen idur si Iblis nari, gelah kita ibenarken. Peridin si badia bekas persuruhen Kristus kap, jadi tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. Man anak-anak si kitik denga pe iatanken ngaloken tanda peridin enda, sabap man bana pe esah padan Dibata bagi si isehkenNa man Abraham. Maka ia me jadi Dibatana ras seh ku kesusurenna si arah pudi. Dibata ndilo kita ras anak-anakta gelah rembak ras Ia. Terlebih pe enggo sieteh uga Yesus Kristus tutur keleng ate man anak-anak alu namaken tanNa i babo takalna. Arah peridin enda, Tuhan mereken KesahNa si Badia man anakta guna nampati ia i bas kegeluhenna, gelah tetap ngasup pemuliaken Tuhan. Janah kenca lit pengangkanna, iakukenna me kinitekenna. Erkiteken si e, maka kam orang tua rutang ngepkep anakndu ku bas pengajaren agama si niaturken gerejanta. E maka, man bandu kam orang tua, isungkun kami kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Dua, tek nge kam maka man anakndu pe esah padan perkuah ate Dibata arah Tuhan Yesus Kristus. Telu, erpadan kam alu penampat Dibata, ngepkep anakndu alu tutus, ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata, gelah itandaina Tuhan Yesus. Adi tuhu bage atendu, nindulah kam orang tua, "Tuhu bage ateku." Oke. Pegang kepalanya ya. Sintia Ivana Ulihta Sinulaki. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amen. Alzio Ekel Ateta ya. Alzio Ekel Ateta Pinem. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amen. Alakenndu kempak perpulungen, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, i altar enda kekelengen kami, keluarga Bapa Cika, keluarga Bapa Liasna, enggo naruhken anakna, si nipelimikenndu man bana, ngaloken lakon peridin si badia. Selaku orang tua, isehkenna tanggung jawabna, ngendesken anakna man Tuhan, gelah jadi anak Tuhan, gelah jadi sikerajangen Tuhan. Kam si masu-masu anak kami enda, gelah jadi anak si mehuli, si malem man Tuhan, sehat, janah i bas paksana pagi berhasil, jadi kemegahen kami. Orang tua pe ngasup ngepkep anakna, gelah orang tua jadi usihen kiniteken man anakna. E maka bahanndulah keluarga Bapa Cika, keluarga Bapa Liasna, tuhu rembak ras Tuhan saja, gelah pengajaren-pengajaren Kata Dibata e masin adi peseh man anak-anakna. Bujur melala Bapa, kami percaya pada waktunya nanti anak-anak ini akan seperti Samuel. Hebat, luar biasa, akan menguasai panggung dunia dan selalu mendeklarasikan bahwa tidak ada Tuhan selain Yesus Kristus, Mesias, Juru Selamat, Yesus Allah yang hidup, Allah yang satu-satunya berkuasa sekarang sampai selama-lamanya. I bas gelarNdu si mulia Tuhan Yesus, reh kami man baNdu. Haleluya. Amin. E maka man bandu kam kekelengen kami runggun, endeskenndu surat peridin si badia man keluarga enda. Banci kam kundul ku inganndu, Dibata si masu-masu. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mari siujungi kebaktinta enda, tedis kita kerina. Mari ras kita rende, Kitab Ende-enden 386, si pemena ras si peduaken. Tuhan kap permakan geluhku. Perpulungen Tuhan Yesus, mari radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhanta Yesus ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Dalankenlah si ngena ate Dibata. Rehlah ku terang e, gelah i je teridah maka kai si nibahanndu e sue ras si ngena ate Dibata. Alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem kal atendu ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, si enggo masu-masu kebaktinta i bas wari enda, janah kebaktinta enggo banci erdalan alu mehuli, kata Tuhan pe enggo seh man banta. E maka, ope denga kita sirang arah live streaming enda nari, mari lebe sipakeken waktuta kentisik i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Senina ras turang banci kam kundul kerina. E maka gundari sibegiken penekanen berita arah BPMR nari. Waktu ras kesempaten ipersilahken kami man BPMR. Terpuji Tuhan, kebaktian Minggu Rogate ertotolah enggo erdalan alu mehuli. Bujur man Pendeta Dewi, Pertua Diaken Sektor Pilipi, organis, song leader, bage pe tim multimedia, i bas pelayanenta man Tuhan i bas wari enda. Gelar Dibata saja si ermulia i bas kerina pelayanenta. Kebaktian Tuhan Yesus Nangkih ku Surga, i bas wari Kamis 13 Mei 2021, enda ilayani BPMR ras si khotbah Pendeta Dewi Gurki. Kebaktianta tetap ilakoken i bas jam 9 erpagi-pagi. Bage pe kebaktian Minggu tanggal 16 Mei 2021, secara live streaming ilayani Pertua Diaken Sektor Tesalonika, si khotbah pagi emkap Pendeta Jenny Epa Karo Sekali. Rangkaian telu wari berdoa ras pitu wari pekan doa enggo imomoken i bas warta jemaatta. Mari kita kerina jemaat siap-siap i bas rangkaian berdoa ras pekan doa enda. Ipebetehken kami bahwa mutasi virus corona 19 enggo masuk ku Indonesia. Alu bage tetap kita waspada ras tetap kita menjaga protokoler kesehatan gelah sehat-sehat kita kerinana. Bagendam kebaktin Minggunta bas wari enda, bujur ninta man Tuhan, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, ras Salom. Saat keadaan sekelilingku.